Það er skæparinn, það er sant? Í alvöginni, fyrir maður. Það er ekki að grínast. Og hún náði klaka og setti hann bara inn á sig. Hekla. Hekla. Hver er hann núna? Vel orða hjá þér samt, halda hann bara. Hvað ég buffirði henni þetta? Ætti á þessu. Hei! Hei! Top Gun. Top Gæi. Svo ströndin. Ég held að við ætlum á ströndina. Þetta því. Nennir að stinga þér. Ekki bakflip, þyngdu þau venjulega. Nei. Þú kannt ekki gera það heller. Þetta takk við. Já. Thomas, hvað varst að gera? Já, ég var aðeins og spenntur. Ha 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 ha.
Þetta er ræðið hann upp. Ég er ekki að gera neitt. Bye. En nú fæst hann 22.50 fluginu. Þannig að það var smá seinkun á henni. Hvað seinkun? Það var smá seinkun, pínulítið. En ekkert mál. Bófer. Gerðu þess að gráta? Nei. Lassa hana. Sælir. What's up? What's up? Chilling out here, going to Westeros. Had a couple of beers. Fell asleep at the bus. The drunk guy beside us.